Tias koj txiv hlub koj heev li, es koj txawj hlub peb ib txhia txhua tus, txawj hlub nyob cov kwv tij cov phooj ywg uas peb twb tsis paub koj zoo los peb tuaj txog, peb poob rau nyob li kuv poob tuaj li no. Kuv hu koj los koj yeej tuaj txog kuv thawb kuv lub tsheb, es kuv nco qab thaum nyob kom zoo li yawg laus qhia wb hais tias wb hloov los txog ni no, es poob kuv lub tsheb tsa nws ho qhia wb. Kuv tias how amazing was that? Kuv pom hais tias nyob twb yog vim nyob muaj Vajtswv, nyob nej ntseeg Vajtswv, es kuv pom tau tias nyob tus yam ntxwv uas nyob koj ho npaum koj tus kheej koj pab kuv, qhov ntawd thaum kuv sij hawm kuv tsis tau yuav nej tus muam no kuv yeej xav tias nyob tuaj txog pem no ces qhov nyob kuv tsis muaj ib tug, tab sis mas kuv paub tias nyob kuv muaj nyob Xais nyob ntawd es txhua zaus kuv nyob kuv txog no kuv hais nws pab ces nws yeej pab kuv nyob without any question, pab kuv nyob Ashley. Es kuv hais rau koj Xais, nyob California no peb tu siab thiab, koj quaj thiab. Thaum peb nrog koj tham yog peb los khawm koj peb tsis hais lus rau qhov peb hais tsis tau lus. Thaum kuv ntsib koj ntawd kuv hais tsis tau lus rau koj li, qhov tias kuv tu siab thiab, kuv hlub koj thiab. Es kuv tsuas hais li no xwb. Hais ntau los nyob tau kuv tseem nyob xwb, kuv hais koj mus xaiv ntawd thiab, kuv hais rau thauj rab tias nyob nej tseem tshuav nyob peb no peb pab li koj li peb pab tau. Koj muab xav hais tias txhua leej txhua tus cov tuaj no ces yog koj cov phooj cov ywg thiab cov muam, koj xav hais tias cov teb no ces cov no peb busy kawg los peb tseem qee peb lub sij hawm thiab peb ntawd tuaj kom cuag tau nej na. Muab xav tias txoj no yog txoj kev hlub uas peb no peb tsuas pab tau li peb pab tau xwb, peb pom li peb pom tau xwb. Kom txawb lub zog kom nej tsis txhob tu siab thiab, peb pom peb txhua txhua tus tuaj no los nej paub tias peb yeej hlub nej thiab peb thiaj tuaj thiab peb yeej hwm nej thiab peb thiaj tuaj peb thiaj, so, tsuas hais li no xwb seb kuv muab Say something, say something. Sorry, I'm not really good at speaking, but hu rau tej laus mog, thaum peb me los lawv yeej tu peb loj loj, yeej ua mov peb noj, thaum kuv niam thiab kuv txiv mus hauj lwm los lawv yeej saib peb thaum peb tuav ntawm tas los, lawv yeej taug taw tom lawv tsev ces lawv yeej saib peb, lawv yeej tu tu peb loj loj ces lawv yeej zoo li peb niam thiab peb txiv thiab. Los npuaj los los npuaj nws yeej hlub peb, hlub kuv cov muam thiab peb los peb kwv tij, nws always coj peb mus nuv ntsev ua si tas li ces nws yeej coj peb mus ua si tas li thiab. Nws yeej tsis cem peb zog li, kuv tsis tau nws cem, tsis tau nws cem peb lo lus, yeej tsis tau nws cem Xais lo lus thiab. Nws yeej yog tus qauv zoo rau peb. He was a really good uncle for us, I'll be honest. We couldn't have asked for a better uncle. Yeah, yeah. I don't know. This is Peter, bye. Yeah. Los npuaj, kuv ib txwm saib koj li txiv, xav tias kuv tsis koj tus tub los peb ib txwm tsis kuv li koj tus tub. Hnub no tsis muaj koj los peb mam li sib hlub. Kuv nco qab thaum pem koj tsev, tag nrho kuv cov brothers, cousin, peb sawv daws tuaj ua ke, it was joyful. You know, you make everybody smile, you know. If I have a bad day, and I look at you and you smile at me, kuv zoo siab. Your smile is irreplaceable. Npuaj, hais rau koj, okay? Kuv ib txwm saib koj li kuv tij laug, txawm tias wb tsis yog blood brother los koj txiv yeej nkaus li kuv txiv. Yog tsis muaj koj txiv tub, peb cousin peb tsis loj loj li. So, no, we grew up with you. We grew up with you, and, you know, I know you show a lot of love, you know. So, you know, whatever you need, let us know. You know, we'll be there for you. You know, we all grew up together. And then, hais rau Paj Dawb, Paj Dawb txawm los npua tsis nyob los kuj tseem nco nej txoj kev zoo, txoj kev nej qhia peb kom tso zoo thiab ua zoo. Kuv ib txwm saib los npua li kuv tus qauv, kuv yeej xav kawm ntawm nws, nws yog kuv ib tug role model, kuv xav kawm. Tsuas hais li ntawd xwb. Thank you. Nyob zoo sawv daws, kuv yeej zoo siab hais tias kuv los yuav Ntxoov Zeb kuj muaj ib tug ntsej muag, ib tug zoo yawm yij. Tiam sis kuv tu siab hais tias vim kuv los yuav Ntxoov Zeb lig lawm, es thaum kuv los txog ces Yeej Npuag twb mob mob, Yeej Npuag twb tsis paub yuav hais ib lo lus li cas rau kuv, tiam sis kuv saib nws lub ntsej muag xwb kuv yeej zoo siab tias nws pom yus nws yeej ua lub ntsej muag zoo ntxhi rau yus, txawm nws hais tsis tau ib lo lus los tej zaum nws yeej xav xav hais kawg tiam sis nws yeej xav tau los ntshe nws hais tsis tau li nws lub siab es nws pom yus ces nws tsuas luag luag rau yus xwb los kuv yeej ua Vajtswv tsaug hais tias kuv muaj zoo muam zoo yawm yij es ho los pab Ntxoov Zeb tus kuv pab me nyuam no thiab es ua Yeej Muag tsaug thiab ua Phoj Dawb nej tsaug na. Es txawm yog hais tias Yeej Muag mus lawm los Phoj Dawb koj nyob koj txhob quaj, txhob tu siab, tseem tshuav peb cov ua tis nyab cov ua nus nyob rau ntawm no es muaj dab tsi los yeej meem hais rau peb es tsis txhob ua siab deb na mog. Es peb tseem nyob ntawm no peb tseem ua siab ntsoov koj, peb cas tsis muaj pes tsawg tus koj muam yawm yij, peb tsuas muaj Yeej Muag neb thiab tsuas muaj Tswb Niam nkawd xwb es peb yeej siab ntsoov neb, peb yeej hlub neb npaum li cas los hais peb cov ua nyab ua nus no ces peb ua lub neej qoob qab tsag es peb ua lub neej tsis muaj, tsis txawj tsis ntse li luag ces peb yuav hlub tsis tau neb npaum li uas neb lub siab xav los neb txhob tu siab es tseem tshuav peb cov ua dab laug ua tis nyab nyob ntawm no peb tseem yuav saib yuav xyuas koj, peb tseem hlub koj. Es txawm yog tej tub tej nyab tau ua tej yam uas tsis koj siab es koj ho tsis pom qab mus qhia rau leej twg los txhob ua siab deb. Tseem tshuav peb cov ua tis nyab peb tseem nyob ntawm no peb tseem ua siab ntsoov koj, peb yuav hlub koj li peb hlub tau, peb yuav hlub koj raws li uas Vajtswv pub rau peb los ua muam ua nyab ib zaug nyob rau lub ntiaj teb no thiaj li yuav tsim nyog peb tsis txhob tos cia txog thaum es twb hais tsis tau ib lo lus li uas hnub no peb Yeej Muag no peb mam li tuaj hais tias peb hlub koj. Qhov ntawd ces nws twb tsis muaj nuj nqis dab tsi rau peb lawm, yog peb yuav sib hlub es peb sib hlub thaum uas peb tseem ua neej nyob xwb, es thiaj li yuav tsim nyog qhov uas Vajtswv coj peb los ua ib tsev neeg ib zaug. Kuv ua tis nyab es kuv tsuas hais li no rau koj xwb es tsis txhob tu siab nawb mog. Go from there. Okay, let's go. Come on. Come on. Huh? Let's go. Okay, send it out. Thov txim na, thawj zaug nyob ntawm lub mic thiab thawj zaug hais lus no mloog tsis tshee thiab ho txaj muag rau nej. Tiam sis kuv tsev neeg tsis tau tas no kuv tseem tshuav xya leej me nyuam, tiam sis lawv kuj tsis tuaj no ces uas peb peb leeg los sawv no xwb. Ua ntej no kuv hais peb lo lus rau kuv yij na. Kuv niag yij siab zoo. Txij thaum kuv kub me me, kuv yeej nrog nej, koj yeej hlub kuv tshaj plaws. Koj ib tug qauv zoo rau kuv. Kuv lub neej muaj li no yog vim koj thiab cov kuv. Es thov koj mus nrog Vajtswv nyob, koj los tso kwv peb sawv daws no. Kuv yuav piav me ntsis, tej zaum lawv kuj piav lawv tug, kuv piav kuv tug. Tej zaum nej feem coob nej tias ua cas peb tus twg los peb yuav los hais tias nws hlub li no, yeej muaj tseeb, nws yeej hlub peb tiag, nws ib tug yawm yij zoo tiag tiag, tsis yog lam hais tiag tiag. Ntawm kuv thaum kuv me me kuv txiv keej wb me me ntawd, kuv yawm yij thiab kuv tus muam nkawd nyob sab ntug dej sab tid. Wb niaj hnub mus ua si tid, niaj hnub mus taj nyiaj ntawm nkawd mus saib movie. Tej zaum ntshe nkawd twb sib cav sib ceg txog ntawm wb los kuv twb tsis paub, tiam sis mas thaum twg wb tsis muaj yeeb mus taj twb paub tias nkawd txom nyem los nkawd yeej muab, kuv yeej siab zoo heev. Kuv kawm ntawv kuv tsis paub teb nruab los kuv kom nws teb rau kuv, kuv cia tau qhab nees xwb. Es qhov ntawd thaum kuv pom tias kuv yog ib tug qauv zoo rau kuv, yog qhov zoo tshaj plaws uas nws ua rau kuv yog nws kuj ua tau ib rab qeej rau kuv. Kuv khaws tau cia, kuv tsis txawj na, kuv tsis txawj qeej tiam sis kuv khaws cia ua rab muag, tiam sis rab qeej kuj puas lawm. Thaum peb tuaj nyob Phab Nab ntawd nws kuj ua lawm ib rab ncas rau kuv thiab, nws tias me dab laug, rab ncas no kuv muab rau koj. Es yog koj mus tham hluas nkauj ces koj muab tshuab rau hluas nkauj, tiam sis kuv tsis paub tshuab ncas. Es yog kuv muab ua li cas kuv rab ncas ntawd cia li pawv lawm thiab. Thaum tuaj thaum nyob tim Phab Nab ntawd kuv kuj tham tau ib tug hluas nkauj ces kuv yawm yij mas siab zoo npaum no hais tias kuv tham tau hluas nkauj ces tso lawv tuaj ua ntej ces kuv tuaj txog tim no xwb, tuaj txog kiag xwb kuv yawm yij cia li muab xov tooj hu kiag rau tus hluas nkauj ntawd kuv tham. Siab zoo npaum li no tsis muaj ib tug yawm yij siab zoo npaum no, kuv twb tsis nco qab txog tias kuv tau yuav hu nrog lawv tham na, nws cia li ntaus kiag xov tooj rau kuv kom kuv nrog tham, kuv tsis paub tham. Ces kuv cia li tsum xwb. Kuv yawm yij yeej ib tug siab zoo tiag tiag uas tom peb txhua leej txhua tus los hais yeej muaj tseeb. Yuav tsis yog tias lam los qhuas tiam sis yeej qhuas tiag hauv lub siab tuaj tias kuv yawm yij yeej hlub peb txhua leej txhua tus. Thaum kuv lub neej muaj teeb meem, tsis tau muaj teeb meem los kuv yeej yog tus hlub kuv tshaj plaws coj kuv. Thaum no kuv yog poj niam nyob Hmoob Kis ces poj niam hluas hluas thiab, ces lawv tsis tau pub los ces nws nyob pem ces kuv yeej yog tus coj kuv mus Hmoob Kis ntau. Tom qab no wb muaj tus ntxhais hlob ces yog tus ntawd ces uas kuv yawm yij thiab kuv tus muam nkawd yog tus khiav khiav kuv cov me nyuam no thiab xwb, los nyob ze ze nkawd ces wb muaj dab tsi los nkawd yog tus khiav khuav tuaj, tuaj ua saib tuaj zov, tuaj ua zaub ua mov rau. Thaum kuv muaj teeb meem uas kuv poj niam tsis nyob los yog nkawd thiab xwb, kuv yawm yij yog tus tuaj npliag kuv lub siab tuaj ua, thiab kuv tus muam yeej yog tus tuaj zov lawv thiab tuaj ua zaub ua mov rau peb, twb tsis rau lawv xwb, rau kuv thiab peb sawv daws noj. Qhov no ib qho kuv zoo siab hais tias uas kuv tus yawm yij thiab kuv tus muam nkawd yeej hlub kuv thiab kuv tsev neeg tshaj plaws na. Yog tsis muaj neb ces xyov peb tsev neeg no puas yuav tsheej neeg thiab ua neb tsaug. Yeej xav hais ntau tab sis mas thaum nyob pem ces kuj xav tau ntau los txog hais tsis tau los thov txim thiab es. Qhov dawb hais rau koj txhob tu tu siab, peb tib neeg nyob ces tsuas muaj yug thiab muaj tuag xwb. Tsis hais leej twg yus tsuas paub hnub no tsis paub tag kis, txhob quaj thiab, quaj ib txhia los siv ib txhia thiab. Kav tsij npaj siab los nrog tej tub me nyuam tej tub tej nyab nyob, peb tseem tshuav peb cov dab laug coob coob tus. Muaj dab tsi los yeej meem hais na, yeej meem hais yeej meem hu. Xav tau yam twg yog los ntshaw yam twg los hais thiab, peb tsis tso koj tseg. Koj yeej peb tus muam zoo hlub peb txhua leej txhua tus, peb yeej tsis tso koj tseg. Nyob li ntawm tub Xais thiab nyab neb, neb ua tub nyab nyob rau ntawd los neb hlub koj niam na, hlub koj niam. Txawm yus niam ruam ruam zoo nkaus ib tug poj ruam los yog yus niam os. Koj mus nrhiav ib tug zoo zoo coj los ua niam luag twb yeej, thaum koj mus hais tias niam los luag teb koj tias, tiam sis mas rau qhov tod luag tsis hlub koj. Thaum koj muaj kev nyuaj siab luag tsis hlub koj. Thaum koj raug kev nyuaj siab ces luag tuaj tod, luag luag koj xwb, tiam sis koj niam koj txiv tiag tiag, thaum koj nyob rau txoj kev nyuaj siab txoj kev twv lawm luag yog tus yuav los muab lub tswv yim koj muab los pab koj. Es neb ho hlub koj niam thiab, txawm hnub no koj txiv tsis nrog peb nyob los neb hlub koj niam rau qhov ntawd na, hlub rau ntawd, ho txhob cem cem thiab. Tsis yog tias muaj qhov twg hnyav siab los hais rau peb cov dab laug, es peb mam li hais xwb. Vim rau qhov tam sim no koj niam tshuav koj niam ib leeg xwb ces koj txiv tsis nyob ces koj niam nyuaj siab ces neb txhob hais hnyav rau koj niam tsam koj niam ho nyuaj siab tsam ho muaj muaj mob thiab. Kuv lus ces muaj no xwb seb ua. Ces li no xwb mas. Wb yog tus last one, wb yog tus yuav los hais qhov thaum kawg no. Ces yog thaum no yog twg muaj cov nephew, cov niece, txhua tus yog nej ho muaj tej yam nej ho xav hais rau phauj Dawb thiab yij laug, nej yij laug nkawd no los nej, peb yeej tsis tso sij hawm until 5 o'clock. Es li peb hais lub sij hawm no txawm yuav ntev zog los peb ua thiaj ua rau qhov hnub no yog hnub kawg thiab hnub peb tsuas pom nej tus uncle zoo for the last time. Kuv ua Vajtswv tsaug ua ntej tshaj plaws uas kuv niam kuv txiv tau ib tug zoo vauv. Kuv yawm yij, txij thaum kuv xeeb xwm los kuv paub kuv yawm yij thiab kuv tus maum nkawd sib sau los ua neej rau nyob sab tim ub, kuv hnov kuv yawm yij hu kuv niam kuv txiv los yog nws niam tais yawm txiv mas nws hu tias kuv niam thiab kuv txiv xwb. Qhov no kuv tseem nco ntsoov txog txog niaj hnub nim no. Nws hlub niam tais yawm txiv npaum li ntawd. Dhau ntawd lawm, nws tseem hlub peb cov uas yog dab laug thiab. Ua li pas tas cov tij laug thiab cov kwv lawv twb hais tag lawm, nkawd txom txom nyem, tab sis thaum koj hais txog nkawd, nkawd yeej pab koj, nkawd yeej hlub koj, hlub kuv, hlub peb cov kwv tij txhua leej txhua tus. Nej cov uas yog nkauj yog muam ntawm yawm yij Npuag Thaiv, nej yuav ua yog kwv yog tij, nej tsis tau txais txoj kev hlub npaum li peb cov yog dab laug. Vim nws tuaj nrog peb nyob 30 lub xyoo no, peb tau siab ntau yam, tau txais ntau yam kev hlub ntawm nws. Yog yuav muab hais los ntshe peb yuav hais ib hnub tsis tag, peb tsuas muaj sij hawm txog 5 moos xwb. Txawm li ntawd los kuv yuav hais ob peb qho uas kuv nco hais tias kuv yawm yij zoo npaum li cas, es kuv ntseeg hais tias yog kuv niam kuv txiv, kuv txiv tseem nyob los yog kuv niam hais tau lus, kuv ntseeg tias nkawd yuav hais rau Vajtswv hais tias wb txaus siab rau wb tus vauv. We will not ask for another son-in-law. Yog tsis, es nkawd yeej txaus siab, peb los peb txaus siab. Tub Npuag thiab nyab, I think neb niam neb txiv it's a very good example, ib tug vauv zoo rau neb. Neb nrog nkawd nyob tau mus no loj hlob txog niaj hnub nim no es koj txiv xiam no, neb puas hnov nkawd sib ceg ib zaug? Neb puas tau pom koj txiv ntaus koj niam ib zaug? Tej yam li no yog ib qho uas peb cov uas yog dab laug, peb pom hais tias peb tus muam tau ib tug txiv zoo, es nws hlub peb tus muam heev. Nws tsis tau ua rau peb tus muam hlo kua muag. Peb tus muam tsis tau tuaj hais rau peb cov dab laug, hais rau niam thiab txiv hais tias vauv tsis hlub kuv. Tsis muaj ib zaug li no mog. Es neb yog tub yog nyab, neb xyaum neb niam txiv tus qauv. Tas kuv tus muam twb hais lawm hais tias txij thaum peb tuaj nyob rau teb chaws no peb tuaj sib caum tau. Kuv yawm yij yog ib tug muaj good leadership skill, txawm yog nws tsis paub ntaub paub ntawv los nws ua tau ib tug thawj coj zoo, es nws coj peb tsev neeg ua ntu zus los, ua picnic ua ke, npaj game, los txhawb rau peb cov me nyuam kom txawj hais lus Hmoob. txhua zaus peb mus picnic tom qab no es thaum nws muaj mob peb ho tsis ua tau ib ntus, peb ho rov qab ua los kuv tsis paub tias lwm leej tus xav li cas tab sis kuv xav tias ua cas kuv yawm yij tsis npaj kev rau peb play lawm. Twb yog vim kuv yawm yij muaj mob lawm es nws thiaj li ua tsis tau lawm, hais tsis tau lus rau nws, tsis nrog peb tham li yav tas los. Li ntawd los peb txhua zaus peb mus picnic ces peb yuav nco nws. Kuv yawm yij, kuv xav hais tias ntshe yog kuv thiaj tau txais xwb tab sis ua tas kuv tus kws nyuam qhuav los hais tias kuv yawm yij nkawd txom txom nyem tab sis thaum peb nyob Thaib teb kuv nco hais tias kuv yeej dhau kuv mus tim nkawd tsev mas nkawd yeej muab npaj puav rau kuv pais saib movie thiab. Es qhov no yog qhov uas koob hmoov uas kuv yawm yij siab zoo, nws kuj tau hlub peb txhua leej txhua tus, tsis yog ib leeg tau txais xwb, tab sis peb yawg dab laug tau txais txhua leej txhua tus. Dhau ntawd lawm, kuv kuj tau tuaj teb chaws no, es tau tso lawv tseg rau sab tid, peb ho tau tuaj ua ntej. Tuaj txog teb chaws no thaum peb cov dab laug peb ho muaj nyab muaj me tub me nyuam los yeej yog Dawb thiab yawm yij nkawd hlub xwb. Nkawd yog ob tug zov peb cov me nyuam loj hlob, tu lawv loj hlob. Nkawd zoo li tam niam tam txiv rau peb cov me nyuam, es peb yuav nco peb yawm yij tu txiaj tu ntsig mus txog hnub uas peb sib ntsib rau saum Vajtswv lub xub ntiag. Kuv yawm yij yog ib tug uas mob siab ntseeg Vajtswv. Peb yeej paub lawm hais tias thaum nws tseem kho kho, nws ua txwj laug, ua thawj txiv tsev, coj peb ua txiv tsev, coj pawg ntseeg, coj rau sab ua ntej nws tsis los ntseeg Vajtswv, peb yeej paub tias nws yog ib tug txiv qeej, nws paub Hmoob kab li kev cai zoo. Tab sis thaum nws los ntseeg Vajtswv lawm, nws los coj cov ntseeg rau sab kev tshoob kos ploj tuag, es nws yog ib tug uas muaj laj li tswv yim zoo, nws los coj rau peb tau ib ntus, nws thiaj muaj mob, nws thiaj ua tsis tau lawm. Txawm li ntawd los nws ua tau ib tug qauv zoo rau peb pom hais tias kuv yawm yij nws ua tsis tau thawj coj lawm, tab sis nws niaj hnub mus church. Kuv nco hnub uas peb mus tim Hoo Maum for the last time es kuv yawm yij pass away, es kuv tus muam hais tias lub weekend ua ntej ntawd es lawv, kuv yawm yij nkawd mas txawm kuv yawm yij muaj mob no los nkawd yeej sawv ntxov ntxov thaum 6 moos thov Vajtswv pem church hnub Sunday. Ces lub weekend ua ntej ntawd no ces cov xib fwb thiab lawv pab uas thov Vajtswv ntawd los mus thov Vajtswv kev deb lawm, lawv tsis nyob hauv church lawm. Es kuv yawm yij sawv los kuv yawm yij taij kuv tus muam hais tias kom nkawd tuaj mus church mus thov Vajtswv. Es kuv tus muam hais rau kuv yawm yij hais tias hnub no lawv mus tas lawm es lawv tsis nyob lawm es wb tsis mus. Es kuv yawm yij muaj mob li no, nws twb mus tsis tshua tau kev, nws twb tsis paub dab tsi ntau lawm los txoj kev ntshaw mus pe hawm Vajtswv, txoj kev ntshaw mus koom pawg ntseeg yeej tseem muaj nyob. Qhov no yog ib qho qauv zoo rau peb pom hais tias nws muaj mob li ntawd los nws tsis tso txoj kev ntseeg tseg. Es kuv yawm yij yog ib tug uas zoo li ntawd. Kuv cov me nyuam loj hlob li no tas peb twb hais lawm, kuv tshuav ob tug nkawd mus kawm ntawv kev deb lawm, nkawd rov qab lawm, nkawd tsis nyob ntawm no los yeej yog kuv yawm yij pab tu loj hlob li no es kuv thov ua Phauj Dawb thiab yawm yij neb tsaug nawb mog, rau nej txoj kev hlub. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau neb. Phauj Dawb tshwj xeeb koj tam sim no kom koj ntsib kev noj qab nyob zoo. Koj yog peb ib tug muam zoo nyob rau no, koj yeej hlub peb tas li. Ntau zaus ces peb saib nej ob tug muam hlob zoo li peb tas peb niam peb txiv. Es ua li hais, txawm yog peb cov ua dab laug, peb cov ua koj nus ib zaug peb twb tsis txawj hlub yawm yij neb, raws neb txoj kev ntshaw los thov zam txim nawb mog. Es hnub no yawm yij tso peb tseg lawm, Phauj Dawb, peb cov dab laug nyob ntawm no, koj cov tij nyab, kuv ntseeg hais tias Yog koj hu txog lawv, lawv yuav tuaj thauj koj mus ub mus no, lawv yuav pab koj tas li raws li koj qhov siab ntshaw. Ib tug tsis khoom los kuv ntseeg tias ib tug yuav khoom. Peb cov dab laug los peb nyob ntawm no es koj yeej meem txib, yeej meem hu, qhov peb khoom ces peb yuav tuaj pab koj. Peb muaj zaj tswv yim peb yuav nrog koj pab koj kom tau raws li koj siab nyiam. Es koj txhob tu siab tias hnub no yawm yij tsis nyob lawm, txawm yuav tsis muaj neeg hlub koj na mog. Koj yeej tseem yog peb nkauj peb muam, ces peb yeej tseem hlub koj. Tub thiab nyab, Tshwj Xeeb me tub, koj txiv hlub koj npaum li cas? Muaj koj ib leeg xwb es koj txiv hlub koj npaum li cas koj puas paub? Thaum koj me me, koj khib khib dwb, koj mus ua laib, mus tsheej hnub tsheej hmo tsis los tsev, koj txiv txhawj koj npaum li cas? Koj mus raug teeb meem, koj tuaj txog peb cov dab laug peb cem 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 koj, tab sis koj mus txog tim tsev, koj txiv yeej tsis nthe koj ib los. Koj yeej hais tau hais tias koj txiv tu koj loj hlob txog hnub niaj hnub no, koj txiv tsis tau tsa koj txiv txhais tes rau koj ib zaug. Koj tsis tau mag koj txiv lub khaub ncaws ib zaug, tsis tau mag koj txiv txhais tes ntaus koj ib zaug. Twb yog vim koj txiv hlub koj, koj txiv muaj koj ib leeg xwb, koj txiv ua txhua yam rau koj. Koj niam koj txiv nkawd txom txom nyem, tab sis yam uas koj ntshaw, nkawd yeej nrhiav kom tau rau koj. Me tub thiab me nyab, txiv tsis nyob lawm los tshuav peb cov dab laug ne mog, peb nyob ntawm no, peb tseem yuav hlub neb tas niam tas txiv. Yog neb tuaj sab laj nrog peb, peb yuav pab neb. Yam twg peb pab tau, peb yuav pab, peb yuav nrhiav laj li tswv yim pab neb, siv dag siv zog los pab neb. Qhov peb ntshaw ces kom neb txawj sib hlub. Hnub no tsis muaj txiv qhia lawm, thaum txiv tseem nyob ntawd ces tsis luaj twg ne mog. Txawm yog txiv tsis txawj qhia qhia neb lawm, txiv tsis hais ib lo lus zoo rau neb lawm los txiv yeej tseem nyob ntawd, yus lub ntsej muag txiv tseem nyob ntawd ces yus tseem tuaj tuaj zog, yus tseem kaj kaj siab. Me tub, kuv twb hais ntau zaus rau peb lawm hais tias thaum koj ib yawm xiam, es kuv tau tom qab no kuv nco nco koj ib yawm es kuv los kuv zaum ntawm sofa es kuv hais rau koj ib yawm tias, txiv, kuv nco nco koj, koj los npau suav rau kuv seb koj nyob li cas, koj yog koj zoo li cas lawm. Ib muaj ntau txawm kuv hais li ntawd los kuv yeej tsis ua npau suav pom koj ib yawm ib zaug li. Nco npaum twg koj xav pom los yeej tsis pom, xav ua dab ntub npau suav pom los twb tsis pom li, puas tas yawm yij txwj zeb hais. Es me tub, txij hnub no mus ces ntshe yuav nco nws. Yog tias yus muaj txoj hmoo es ho ua dab ntub npau suav pom los yog qhov koob hmoov xwb, yuav tsis pom koj txiv lub ntsej muag ib zaug ntxiv lawm mog me tub. Qhov koj txiv ntshaw ces yog ntshaw kom koj txawj ua ib leej txiv zoo, ua ib tug tub zoo, hlub koj cov me tub me nyuam, hlub koj niam. Koj muaj peb tug tub ib tug ntxhais, es kuv twb hais lawm, koj txiv muaj koj ib leeg xwb, koj txiv tsis tau ntaus koj. Tab sis koj cov me nyuam ib nyuag khib dwb xwb koj cem lawv, koj ntaus lawv. Tab sis xyaum koj txiv tus qauv no mog, yus qhuab qhia tsis txhaum, tab sis xyaum yus txiv tus qauv es txhob ntaus me nyuam. Koj txiv twb tsis tau ntaus koj. Kuv xyaum tau ib qho los ntawm kuv txiv los yog koj ib yawm thiab koj niam tais nkawd mas yog qhov nkawd ua mas tsis zoo xwb. Qhov kuv kawm tau yog kuv loj hlob ces kuv yog tus uas nyob ntawm kuv niam lub xub ntiag ntau tshaj plaws. Ces koj ib yawm no ntaus koj niam tais, Es thaum kuv kawm tau ntawd ces yog kuv kawm tau hais tias kuv pom kuv txiv ntaus kuv niam ces kuv loj hlob kuv yuav tsis tsa kuv txhais tes rau kuv tus poj niam. Es qhov no qhov kuv kawm tau. Tab sis koj txiv tus qauv zoo yog nws twb tsis tau cem koj niam ib zaug, tsis tau ntaus koj niam ib zaug rau koj pom, tsis tau cem koj, tsis tau ntaus koj, es qhov no yuav ua ib qho qauv zoo rau koj tias koj txiv yog ib leej txiv zoo heev. Xyaum qhov ntawd ua yus lub neej nawb mog. Me nyab, neb sib sib hlub, tam sim no koj niam ntsia qhov twg los tsaus ntuj nti, tsuas pom tsuas muaj neb nyob hauv koj niam lub neej, koj niam ntsia ntsoov neb, vam neb txoj kev hlub txoj kev pab. Hlub koj niam nawb mog, peb cov dab laug peb nyob ntawm no peb tseem ntsia ntsoov neb. Qhov cem peb yuav cem neb, qhov zoo hais peb yuav hais neb, tab sis peb cem neb vim peb hlub neb, peb cem tau neb, peb hlub tau neb. Es hnub no koj txiv los yog peb yawm yij peb tus tij laug uas zoo tshaj plaws tsis nrog peb nyob lawm, nws mus nrog Vajtswv nyob lawm. Es ntseeg hais tias txoj kev ntseeg uas nws tsuas tuav ruaj khov txog hnub uas nws tso peb sawv daws tseg, yog txoj uas qhov uas nws mus nyob ntawm Vajtswv lub xub ntiag lawm, es peb rau siab ntseeg Vajtswv muaj ib hnub peb yuav sib ntsib rau saum Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ntawm Vajtswv lub xub ntiag, peb yuav tau ua yij ua dab, ua kwv tij txiv tub ib zaug ntxiv nyob rau saud. Es kuv los hais ob peb los li no xwb, es kuv thov ua Vajtswv tsaug tias kuv tau ib tug yawm yij zoo heev. Kuv tus muam nyob rau ntawd los nws yog ib tug muam zoo, nkawd yeej tsis tau cem peb, nkawd niaj hnub zov peb cov me nyuam loj thiab los nkawd tsis tau cem peb, tsis tau hais ib los tsis zoo rau peb tej me tub me nyuam, nkawd yeej hlub peb kawg nkaus li, thov ua yawm yij tsaug. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj pog dawb tub thiab nyab kom nej ntsib kev noj qab nyob zoo. Txij no mus peb yuav sib hlub, sib pab tshaj qhov qub ntxiv, kom koj txiv qhov legacy nyob mus ntxiv rau yav tom ntej. Qhov nws tus qauv ua rau peb kawm tau thiab xyaum ces peb xyaum es peb ua kom tau zoo li koj txiv ua. Seb cov xeeb leej xeeb ntxwv nej puas muaj leej twg hais rau nej yawg laus lawm? Tsis muaj lawm. Tsis muaj li ces, Travis. Nyob zoo, los npuaj zoo kuv tus uncle Phoj Dawb. Hnub no ib tu siab, ob peb week no peb we miss Los Npuag, but qhov, I think it's good that we have this, that we remember all the good things about him. Peb nco qhov zoo xwb. Los Npuag yeej hlub peb. Nej ob tug, you guys probably know, like kuv thiab my siblings and peb cov cousins, cov hluas nej paub tias thaum peb yau muaj, yeej muaj kev tu siab, muaj kev tsaus ntuj tab sis kuv nco mas Phoj Dawb thiab Los Npuag yog ob tug uas pab peb, thaum ntawd peb tseem me yau peb tsis paub dab tsi, tab sis Phoj Dawb lawv yog peb mus pem, Phoj Dawb lawv coj peb mus ua si mus nuv ntses, cov khoom es nej twb hnov lawm. Es qhov ntawd mas xav hais ua tsaug rau Los Npuag twb lig lawm. It's a big regret that this is the time we finally say it, but better late than never. And thiab Phoj Dawb ua tsaug koj tseem, koj hlub peb, koj cov me nyuam thiab Los Npuag thiab koj yeej yog li peb niam thiab txiv thiab, our second parents. Nej tsis yog aunt and uncle xwb. And then qhov peb tseem nco mas, Los Npuag, he was sick for a long time, but he's in a better place now. He's not sick anymore. Kuv yeej ntseeg tias in heaven yog muaj nuv ntses thiab yog muaj tua nas na, Los Npuag twb mus ntev os. I want us to remember that Los Npuag, he had a lot taken away from him. Thaum nws mob, txhua yam nws nyiam ua, txhua yam Los Npuag, who he was, it took that away from him. But now he's better, and so xav kom peb nco ntawd, we just remember the good things and, you know, he's in a better place now. He's not sick anymore. And yeah, if, you know, in heaven, if there's hunting and fishing, I hope there's no bag limits, 'cause, you know, he has a lot to catch up on. So, kuv hais li no xwb. Alright, peb thov txim ntau peb cov sawv daws kev neej kev tsav nyob no peb siv sij hawm li, yog peb xuab moos los yeej yog qhov tias hnub no peb ntshaw tias yog peb, you know, hu tias family time, peb tsev neeg lub sij hawm ces nej siab ntev. I just wanna thank you nej txhua tus uas nej zaum ntawm no. Es tau yam peb hais, peb hais out of heart, peb hais out peb lub siab lub ntsws vim, you know, peb tus yawm yij no. Lub sij hawm no kuv xav kom kuv cov niece, nephew, kuv cov me nyuam, you guys all stand up please. Everyone, niece, nephew, poj dawb los npuaj nkawd. Okay, everyone? Okay, Sam, you guys too. Okay? All right. So, tshuav ib co thiab tsis meej mus tsev lawm, Lila, I'm not sure he probably left. Hli nkawd tuaj tsis tau txog. Okay, so, sawv daws twb hais ntau los kuv tsis hais lwm yam tab sis poj dawb qhia rau koj na, cov me nyuam no yog koj cov yam. Kuv txiv lawv yug tau peb rau leej, tab sis koj yog tus txom nyem, koj yog tus ruam tshaj peb, tab sis kuv qhov kuv zoo siab. You guys can sit down. Vajtswv pub koj tau ib tug txiv uas hlub hlub koj. Thaum ntxov kuv hais tias kom koj mus xyaum tsheb, koj txhob depend yus tus txiv, koj hais tias dab laug kuv tsis kam, kuv ntshai ntshai, yog koj muab kuv tso ces kuv yuav sawv, kuv yuav khiav tawm cia lub tsheb thaub qab lub tsheb nws mus nws. Hnub no tsis muaj yus tus txiv lawm. Dab laug poob tsaj ib zaug, dab laug paub li cas na. Es hnub no yus tsis muaj ib leej txiv nyob rau ntawd, yus tej tub tej nyab lawv yeej hlub yus tab sis lawv hlub txawv yus tus txiv mus. Muaj ib qho qhov twg yus mus, luag tus txawj xav ces luag tsis xav li cas, tab sis tus tsis txawj xav ces lawv xav yuam kev rau yus. Qhov no kuv raug dua lawm kuv thiaj li paub, kuv thiaj li hais. Kuv rau sab khau ntawd ua ntej lawm. Yus yog tus txiv neej ces luag yuav xav tias, u, yawm ntawd tsis muaj poj niam tuaj ntshe li ub li no. Yus yog tus poj niam yus mus yus tsis muaj txiv los luag tias, u, niag ntawd tsis muaj txiv tsam li no. Es hnub no qhov no yog qhov kuv qhia rau koj hais tias luag yuav muab qhov ntawd rau yus, tab sis txhob pub qhov ntawd txo yus zog. Es peb nyob no, sawv daws twb hais tas ntau ntau ces kuv tsis hais ntxiv lawm, kuv tsuas tias koj muaj plaub tug nus, koj muaj tsawv niam nkawd nyob no. Es cov me nyuam tab nrog no yog neb nrog peb tus lawv thiaj loj hlob. Es Laj Lis, kuv hais peb saib ces Laj Lis kawm ntawv txog ib theem li no twb yog muaj luag npuag neb, qhov no yog neb txoj kev neb pab neb tu. Es thaum koj tis nyab xiam neb nrog kuv tu kuv cov me nyuam tau ib xyoos ntau, mas nyob rau ntawm ko, kuv hais rau lawv tias neb hlub poj dawb luag npuag nkawd, nkawd ib yam li nej niam neb txiv. Vajtswv pub neb muaj tib tug tub tab sis cov no Vajtswv pub rau neb tu loj hlob zoo li yog neb tug. Es hnub no nej cov niece nephew, nej hlub poj dawb na, nej cov nyob deb, if you drop by Sheboygan, you know, mus saib poj dawb, saib niam tais dawb, okay? Nej cov nyob ze, yus los nej los tsev no los mus saib poj dawb. Nyob li kuv cov kuv always mus saib poj dawb, mus saib luag npuag thiab saib grandma. So I want that to happen. Okay? So thaum xaus no ces zoo li kuv ua tsaug rau txhua tus tej lub sij hawm li no, peb yeej siv sij hawm ntev lawm los, you know, thank you nej txhua tus nej patient nrog peb, nej lub siab ntev nrog peb tiv lub sij hawm no ces peb los xaus no xwb. Ua tsaug rau tswv kab kav xwm thiab xib fwb kev npaj lub sij hawm no rau peb los muaj li no. Cia peb los xaus li no, peb tso no tso peb yuav mus so ib pliag, es peb yuav noj hmo lawm xwb. Okay, thank you txhua tus. Peb xaus no ces kuv xav kom koj txuj li xyoo koj los thov Vajtswv pab rau poj dawb thiab tub thiab nyab nkawd lub cuaj lub yig. Ua tsaug rau peb txhua tus thiab uas lub sij hawm nej zoo siab los peb nrog nej zoo siab, lub sij hawm nej txom nyem peb nrog nej txom nyem, sij hawm nej ho quaj quaj los peb kuj nrog nej quaj quaj thiab. Txawm yog li cas los ces peb thov Vajtswv pab rau nej, peb koom siab thov Vajtswv ua ke. Vajtswv ntuj, peb thov qhuas koj, vim yog muaj koj es thiaj muaj peb los ua kwv ua tij, ua txheeb ua ze, es peb yog ib pab ib pawg nyob ua ke rau ntawm koj. Es lub sij hawm no yog lub sij hawm uas peb muaj kev nyuaj siab los koj yeej paub, koj yeej to taub, koj yeej tso koj tus tub los nyob rau lub ntiaj teb no kom zoo li peb, es to taub peb txoj kev mob, es to taub peb txoj kev txom nyem, thiab nws paub txog peb txoj kev uas ib tug tso ib tug tseg, es sib ncaim sib nco, es peb quaj, peb tu siab, peb tsis muaj kev vam khom. Es vim zoo li no nws thiaj los ua rau peb, peb muaj qhov chaw vam khom rau koj. Nyob rau ntawm koj ces peb muaj txoj kev ruaj siab tau. Es peb ua koj tsaug uas peb muaj feem los nyob rau hauv Npuag Thaiv lub cuab lub yig, los rau nws tsev neeg, rau cov ntseeg sawv daws txhua leej txhua tus. Es txawm yog lub sij hawm peb tau zoo los peb tau zoo ua ke, lub sij hawm peb txom nyem los peb nyob ua ke vim peb muaj koj. Es Vajtswv, hnub no Npuag Thaiv nws tus kheej, nws tau tso peb sawv daws tseg los nrog koj nyob lawm. Es peb twb tsis pom qab yuav ua li cas yuav txhawb tau yawg Npuag Thaiv rau tub Npuag Ntxhais lawv cov me tub me nyuam nyob rau lub cuab lub yig. Tiam sis peb sawv daws nyob rau qhov no peb los qhia koj tias tus Tswv, lub sij hawm zoo li los kob nag ntub raug rau lawv los peb cov yog txheeb yog ze, peb cov yog kwv yog tij, peb puav leej raug rau kob nag ntawd. Muaj ib nthwv cua los mus raug los nplawm peb sawv daws tib si. Es peb hlub lawv, koj hlub lawv ib yam li ntawd. Es Vajtswv, txij no lawm tod peb thov koj foom koob foom hmoov pub pab rau lub cuab lub yig. Thov koj ho coj rau peb cov ntseeg, rau cov kwv cov tij, cov txheeb cov ze, cov neej cov tsav, es kom peb paub hais tias lub sij hawm no lawv txoj kev nyuaj siab txhov siab yog mus li cas, kom peb txawj los hlub lawv, peb txawj los coj lawv lub cuab lub yig yam li koj tau nqis los koj los qhia rau peb lawm. Es peb nyob rau qhov no tus Tswv, peb twb tsis muaj lub peev xwm dab tsi, tiam sis thov koj tshoob peb lub siab lub ntsws, kom peb ib leeg hlub ib leeg, ib leeg pab ib leeg, kom peb txhawb tau Npuag Thaiv nws lub cuab lub yig, txhawb tau nws tus kheej. Koj pab kom nws txoj kev ntseeg kom yuav loj hlob, kom nws txawj tso siab rau koj. Es thaum peb sab nqaij sab tawv ces peb yuav ua neej nyob ua ke sib hlub, tab sis ntawm sab ntsuj plig ntawm koj tus Tswv, es peb muab nws tso rau ntawm koj tias hnub no nws tau kev txom nyem siab, es koj los tiv thaiv nws, koj los tsaws nws nyob rau ntawm koj lub xub ntiag, koj los hlub nws, koj los plhws nws, thiab koj so nws lub kua muag. Es txhob pub txoj kev nyuaj siab ntxhov siab no raug rau nws hnyav tshaj li qhov nws tiv tsis tau. Es thaum nws muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov siab ntawd tuaj, kom nws tig rov los pom tias koj yog tus Tswv, tig los pom tias tseem tshuav cov ntseeg, tseem tshuav cov yog niam yog txiv, tseem tshuav cov yog neej yog tsav, cov yog kwv yog tij, tej nkauj tej muam, es sawv daws tseem yog hlub nws. Es kom nws muaj txoj kev ruaj siab tau rau peb sawv daws txhua leej txhua tus thaum lub sij hawm peb tseem ua neej nyob no. Hnub no peb hnov txhua leej txhua tus tej lus los qhuas txog Npuag Thaiv nws tus kheej, nws lub neej uas nws los impact rau hauv peb lub neej, nws los coj peb, los qhia peb, los txhawb peb txhua tus, es peb muaj lub neej nyob peb tej tus nce los ib theem yog los ntawm nws txoj kev zoo, nws txoj kev hlub txoj kev pab xwb. Es txhua yam no ces peb yeej yuav tu ncua nws txij hnub no mus peb yuav tsis pom nws ntxiv, kuj txog rau hnub uas peb los ntsib nws nyob rau hauv koj lub teb chaws. Es thov koj pab rau peb sawv daws txhua leej txhua tus cov nyob rau hauv no, cov tuaj tau rau ntawm no. Peb sawv daws yog txheeb yog ze ntawm nws, yog kwv yog tij, yog nkauj yog muam, yog neej yog tsav, es peb sawv daws tuaj no yog tuaj nco txog nws, tuaj nrog nws tsev neeg nyob, peb celebrate nws lub neej uas nws ua ib ntus yav dhau los txog rau hnub no. Es hnub no peb los xaus rau txoj kev tias peb tau hais ib lo lus los qhuas nws lub neej, los hais txog txoj kev nco txog nws, es peb los xaus li no los tus Tswv, thov koj nyob nrog rau peb txhua tus ntawm lub chav ntawm no, pab peb nplig peb lub siab lub ntsws, txhob pub rau peb muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov siab tu siab tshaj li peb los tiv tsis tau. Es koj yeej paub hais tias peb raug txoj no ces koj yeej to taub heev, es koj pab peb thiab koj coj peb lub neej txoj sia. Es peb txav los cuag koj tus Tswv, es lub sij hawm peb txawm xaus li no los peb tseem tshuav hmo no rau tag kis, es lub ntees no thiaj yuav xaus mus los koj nyob nrog rau peb, kom txhua yam peb npaj txhua yam peb ua kom yuav mus tau zoo, yuav ua rau koj tib leeg yog tus tau ntsej tau muag, ua rau koj yog raug qhuas thiab yuav ua kom peb sawv daws txhua tus peb pom koj tus nyuaj siab. Es peb zoo siab thiab peb ua koj tsaug, peb tuav peb tus Tswv Yexus lub npe thov.